Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Амма улууһа муниципальнай район холбоһук бырайыага. Бырайыак генеральнай спонсора Аргыс кредит кредитнай потребительскай кооператив. Время исполнять желания. Получите займ в Аргыс Кредит уже сегодня. Быстро, качественно, на любые цели. Берите сейчас, платите потом. Звоните 32 52 00. Ааспыт биэригэ иккис хамаанда хотторон, куоластааһыҥҥа бары Дьулууру талбыттара. Онон онус кыттааччы Дьулуур Федотов туораабыта. Онтон бүгүн дьэ ким барар? Дьоммут сылайбыттара биллэн эрэр. Ааспыт да сыллар ылан көрдөххө, баччаларга аччыктаан, сылайан, саҥа-иҥэ аҕыйааччы. Дьэ салгыы көрөбүт. Ис күөн күрэспитин саҕалыыр дэ күммүт үүнэн таҕыста кэллэ. Бу көрөнгү курдук мин илиибэр наһаа үчүгэй шарик тутан турабын. Биһиги тургутан көрүүбүт буолар. Бу ыстаартан саҕалаан ууга сүүрэн киирэҕит уонна бу маннык 29 шаригы эккирэтэн хомуйан ылыахтаах. Ыстаартыыр миэстэ бу мантан барар, бары хамаанданан сүүрэн киирэҕит, уопсайа 29 шарик бар, онтон 14 шарик иһигэр. Бааллар-бааллар, ону кытта сюрпризтэр бааллар. 15 шарига пустой. Онон дьэ ханнык хамаанда тугу хомуйаллара барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Ону тэҥэ бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн иккис хамаандаттан биир киһи хомойуох иһин туораабыта. Онтон бастакы хамаанда састаапкыт толору. Ол иһин билигин биһиги эһиэхэҕэ һэрибэй ыытабыт. Биир киһигит көрөөччү буолар. Бу мастартан биир кылгыһа ылбыт, биллэн турар көрөөччү буолар. Араас аһаҕалыы бастакы хамаанда. Биирдиини ылан иһиэхэйин. Бастакы хамаандаттан Ыстаас көрөөччү буолаҕын. Онон дьэ дьоҥҥор үчүгэйдик балыйдыгын. Барыта кинилэртэн тутулуктаах. Чэ табаарыстар, тугу өйдөөтүгүт, балаһыанньаны өйдөөтүгүт? Уонна дьэ кыттаргыта көргү ол үтүөр көрөбүт, ол биир онно былаахтаах судьуйа бар уонна ол онно бар. Биир мүнүүтэ устата шариктары хомуйаҕыт. Биир мүнүүтэ бүттэҕинэ былаахтар өрө көтөҕүллэн маннык хамсыы турар буоллулар бириэмэ бүппүт буолар. Бириэмэ бүппүтүн кэннэ ылыллыбыт шариктаргыт аахсыллыбаттар. Бириэмэ буолла. Потом аны ыллым хэп, ол нөҥүө биэрэккэ тахсыспар дыла биир эмэ шарикын түһэрдэ барара до. Барар Илигитер тутаҕыт. Илигитер тутаҕыт. Футболкаҕа тиһигэр бэргэһэ тиһэр угар көҥүллэммэт. Мин ыла бет лаңа я оны битәгәр. А, хорошо. Bir, iki, üç, dört, beş. Вперед! Вот кырга. Бу сырыыга күрэх арыый да чэпчэки. Биир мүнүүтэҕэ сүүрүгүнэн 29 мээчик барар, күрэх түмүгүнэн ким хас мээчиги хомуйбута ааҕыллар. Ол эрэн, дьыала ахсааныгар буолбакка, мээчик иһигэр баар баалларынан ааҕыллар. Бааллаах мээчиктэргэ үөрдэ-көтүтэ минньигэс бэлэхтэр баар буолуохтара. Баран баран. Бары таккан бадыктахтыр. Оны булан катыру. Сколько? Коштахтар янна бар. Коштахтар балла. Мин еще манна хаалаалы кэннибитинэн аҕыйах шарик А, бу диэн каалбыттары. токуйдаадах бутчааны. Мана тохтуйрана фо. Тохтонна токуйдаана. По идее, да, но мы-то по-другому думали. Ким басы ким бики алар. Mesela түргенlik bile sürükке түргенlik барар. Техин нормально бар. Ити курдук биир да мээчиги энчирэппэтилэр, барытын хомуйдулар. Бастакы хамаанда 12, онтон иккис хамаанда 17 мээчиги ылбыт. Тон өйдөн көрдүгүт боло. Баҕаһааҥҥы күрэхпититтэн бу күрэх арыый даҕаны туох оҕус буолла батта. Эккитин эһигинэн чусуйдаатыгыт. Отонон дьоттон билигин бааллары ааҕыахпын иннэ мин бастакы хамаандаттан бу кыайыы бэлиэтин татыаммытын ылыахпын баҕарабын. Уонна Валера баһаалыста харыс халбытын. Вот, махтанабын. Дьэ бу икки хамаанда иккиэн шариктары хомуйдулар, ону дьэ билигин бастаан бастакы хамаанда хас шаригы хомуйбутун уонна арыйаммыт иһигэр ким хас баал ылбытын ааҕыахха. Дьэ, баһаас пока тут. Так. Үч. Пустой. Тәрі доктор бастығы команда уопсайы 12 шаригы хомуян ылбыттар, онтон 5 шариг иһигэр баллаах кумааҕылар бааллар эбит. Онно бастығы команда хомуйбут баалы уопсайа 9 баллы хомуйбуттар. Ытыстайын бэлэхтиэхэйин. Бу конкурспут боростой гынан баран инник эриэхэбэйдээх. Хорох кумааҕыларга үстүү, хорох кумааҕыларга биирдии бал баар буолуон сөп. Онон дьэ суот учуот, оннуттан ким хайдаҕы быта хаачыстыбаны быһаарар диэх. Онон дьэ бастакы команда сүтүгэл эҕэрдэ! Дьэрэ иккис командаҕа кэлэбит, аны билигин эмиэ да хас шарик ылбытын көрүөхпүт, ону төһөтө бааллааҕын арыйан билин билиэхпит. Кэлэ, бардыбыт. Билигин дьэ кыайыылааҕы түмүгү этэригэр главный судьяҕа Мираҕа баһаалыста тылы биэрэбин. Бүгүҥҥү күрэх түмүгүнэн 2 баалынан кыайан 11 бааллаах иккис хамаанда кыайда. Уонна 9 бааллаах Бастакы команда. Бастакы команда. Уонна кыайыылаахтарга үгэс быһыытынан кыайыы бэлиэтин татыамы үөрүүлээх көтүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээн баһаалыста. Молодецтар. Анскы күрэххэ бар биһиги дуккуну диэн эрэнэбит. Табылдык бит. Уонна хас биирдии ылыллыбыт суруллубут баалга болҕойон истэбит. Хас биирдии суруллубут баалга онно поощрительный бириистэр сюрприз суруллар. Онно дьэ бу иккис команда хас биирдии талан ылбыт кумааҕыта сурулла сылдьар бу уот оҥорор тымтык. Туалетнай кумааҕы. Просто минньигэс тушуанка. Биэс устуукап мин-минньигэс хампыат. Мантан киһи томмоккут туһугар хибиитирэ. Уонна наһаа үчүгэй амтаннаах пицца. Ону кытта 2 литрэлээх Кока-Кола. Пиццаҕын арыйан көрдөр. Балары көрдөр. Билин көрдөтөхпүт. Онтон Дere пиццаны көрүөххэ. Эҕэрдэлиибит молодецтар. Онтон дьэ бастакы команда хомуйан ылбыт баалларыгар сурулла сылдьар этэ бу икки биэдирэ. Икки биэдирэ. Доширак. Уонна кумаар эмэ. Ол эрэн, ол эрэн, ол эрэн, ол эрэн. Хотторуулаах буолбуккут иһин бу бирииһи биэрбэппит. Уонна инньэ диэн тураммыт бастакы хамаанда билигин дьэ бу харысхал иһин эһиэхэ тургутук күрэх буолуоҕа. Онон дьэ бэлэмнэнэргитэ көрдөһөбүн. Онтон иккис хамаанданы өссө төгүл кыайыгытынан эҕэрдэлиибит. Чоккай бу. Чоккай. Говядина хейбит. Да, кола хебит. Марын кола мечтайда ровно. Кола мечтайда. Тэбиһи да маған күннээбиппит. Күннээдиннер. Кемпет, зато кемпет хеп. Анараңы командалы хим Наша команда все равно показала себя в очень хорошем уровне. Наконец-то та тема туттубут. Табы бу нилää көрө каллана хомутла ката көп кэлэн кайтарбыппыт. Онтон дьэ ханаабытын түһүбэккэ шүйді хомулламмыт. Бары үшүй баатыкыттан кыргыттар молодецтар бары үшүй баатыктан шарик бөтөн хомуйан бу кыйылаах буолан таҕыстыбыт. Онтон оруобуна чыктыга сылдьабыт, таһаабатахпыт этэргэл үһүс хонуга туох уох балык, хиикэй уу. Онто бу куоланы мечтайдаабыт, как раз пиистэни мечтайдаабыт. Аны бастатан организатордарга улахан махтал. Аны еще бэлэх умуккутугар. Онон бу аны биһи бэйэбит эрихиэбэппит, хин би бары бары командабытыр үллэрэбит, папалаан барыта болар. Бу арыга үһүс күммүт, бахты күммүтүр ыныр гарахан түүн ааспыта. Ардах аннан хоммуппут, иккис күммүт өттө шүйдүк ааспыта, мен маннык үсү бараас халлаан, бу үһүс күммүтүр эме халлаамыт туран биэрдэ. Онтон айыларбытын махтал, онна таһасыҥы күрэххэ кыайыахпытын наада диэн. Хаамай үөрбүккүт мантан тугуй? Говядина. Говядина. Мантан мин дакар буллаһылы. Ну, хойга им бедеребитин хаyaтлар. Биһи бедерне көрөн баран бастаан үөрүү көтүү бөҕө дии. Оре, бедере эмбе ол бу пара хантан. Сен тегиден хайдах? Пока ты урар бу полу. Ди? Отон Ото баар ыксал буоллаҕына сковородка Ордохпутун буһаран көрөрбүт туу ыксал буоллаҕына. Харын доширагы кытта туох биэлэрэ хаалла. Ону туохтан токуйдааппыт. Тушенкалаах доширак. Тушенкалаах мин, онно лапсатын. Бочара проектар уже туран эремит уже оҥорон көрбүппүт. Ihe турбуппут уже мин. Тус иин суох буоллар. Он доширак переһин куттаккало. Ити туһунан киһи олох кэпсэтиэн баҕар. Бары отой. Кэргэним ылбыта, мин эмиэ ылабын. Киһи киһи ол туһунан Онтон хайыан куоластааһын баҕар. кэмигэр кими таларгытын билбиттим. Ох, куоластааһын кэмигэр Отой хаамай туох били хаамы ыарахан кэм. Ыарахан. Хаам улахан конкурс диэн ити тедерээккэ хоруйааһын конкурс. Хас билии киһиим биир кыайаара кэлбитэ манна бары. Оннук кутта. Кыайар ким да туруон баҕарбат. Ким да хотторуон баҕарбат ону биир. Биир киһи биир эбэһээт туруур бүгүн холобур билэбит. Но ким буолар эмин бэппит пока. Сол куһаана дьинэ сыл бедре тоһо хааллыбыт. Бу биэрэн баран быттааҥа куһааммаат. Эмоциябыт кырдьык туох этэ? Оо, кэмпиэ биэрэр курдук үөрдүбүт. Тэ, күөспүтүн өттө. О, өссө доширак. О, өссө ыстарына-ыстарына кумаар диэн ибили хоп. О, өссө туох те? Эти тушенка бердер де, ону хайдах буһараллар холобур кып-кыра иһиппитигэр иин диэн вопрос. Но главное бу күөх экраҥҥа көрөн олорооччулар ити мин бэйэбин иһиэхэ киллэрэбин аны хэп мин иһиэх иһи туохпутугар баар этим бу тускуманы көрөммүн уай наһаа астыктан оннук маны билигин биһи манна баарбыт хэп бу илэ манна олоробут Үөрүү-көтүү ынырык үчүгэй, организатор өттүтүнэн ынырык үчүгэй, конкурстар ынырык бэһилэйдэр уонна бу семья семьянан олоробут дии. Главное, главное уонна кыдьыкта главное участие. Главное участие. Кэлин кыттын, дуоһуйун, хынньанын самаан сайын эмэ хаҥыньах үрүгүлээн. Бачча итиигэ Конкурс интересный и тамада хороший. Күрэх түмүгүнэн Дьулуур команда кыайылааҕынан тахсан, бэрт элбэх бэлэҕи ылан сылайбыттарын умуннулар. Бүгүн кинилэр манна хаалаллар. Оттон хотторбут бастакы хамаанда харысхал иһин киирсиигэ бардылар. Куоластыырбытыгар буоллаҕына, ол олоппоско олорон баран санаатыгар туох баарын кыбыстыбакка спокойно этэбит, спокойно уһуруйабыт. Туох тонна куһаҕана суох, это Это состязание. Өһүргэнээһин диэн суох. Всех друг друга любим, ол иһин. Раз, два, три. Остуолга тэлгэнэн сытар сыыппаралары хайдах бэрээдэгинэн туралларын көрөн, өйдөрүгэр тутан, сүүрэн тиийэн ууруохтаахтар. Манна бириэмэ ааҕыллар, көрдөххө боростуой эрээри. Бу көрөгү курдук тыыннаах ыстаҥалы сылдьар баҕалар бааллар. Уонна бу маны арыйан көрдөрдөхпүнэ сыыпаралар сыталлар. Маны дьэ эһиги маны кыныхтааххыт. Бу мантан биир баҕаны хаамый сөбүлээбит баҕаҕытын хостоон ылаҕыт. Маны хостоон ылаҕыт. Маны ылаҥҥыт айаххытыгар угаҕыт. Айаххытыгар уган туран ыйыстыбаккыт. Оны ыйыстыбаккаҕыт бу маны мин эһиэхэ манна дьүүллүүр сүбэ комбинация бэлэмниэҕэ. Ол комбинацияны мин арыйан 5 күннээҕин баран төптөрү саптахпына, ол онно бэлэмнэнэн турар тааска сүүрэн тиийэҕит уонна бу оҥоһуллубут комбинацияны оҥорон бүтэрдигит даҕаны илиигитин үһэ көтөҕүт. Ол көтөҕөҕүт. Ол көтөхтөххүтүнэ бириэмэни тохтотуохтара уонна ким төһө түргэнник баҕатын ыйыстыбакка комбинацияны сөпкө оҥорбут, бу харысхал кыайыылааҕа буолар. Онтон бу баҕаны айаххытыгар угаргытыгар маны гынаҕыт бу. Угаҕыт, ылаҕыт, ыытан биэрэҕит. Ол гымма ыйыстыбаккыт. Эптэ. Махтанабын. Уонна Үчүгэй баайдык баар. Уонна тэн туран билигин биир-биир ким бастыгынан барарый? Чэрэ, Настя баһалста бэттэх кэлэргэ. Бу манна кэммин өттүбэт. Биир сөбүлээбит баҕаҕын сразу ылан угаҕын, уган туран бэлэммин диэтэххинэ бириэмэ баттыыр. Мин оччо арыйабын. Ытырбат да хайаабат даҕаны он долгуйар. Ытырбат. Показательно көрдөрдүм дии. Перемен наҕайдаан. Все, да? Уктаххына, готово диэтэххинэ, мин маны арыйабын. 5 секундааҕы, 5 секундааҕы. Готово. Бастакы кыттааччы барда. Наша адлехай. Хостаҥ. Хада тыыннаах табаҕа. Тыыннаах? Нормально бит. Бүтэһигин диги хаятым арый. Сыстым. Бастакы үс цифралары өйдөөн хааллым, бүтэһик цифралары хайдары неуверенно оҕустурдум бүтэһик бүтэһик икки цифраны. Школе примерно диэммин. Тыыннаах кыраны мин баһайдым. Жаль, пришлось обратно. Талан ыл. Сүрэҕин сөбүлүү хараҕын таптыы көрдүм. Артем, улахан ыл. Экшен, экшен. Сразу уһаан улаханнарынна. А, то, потом оҕусын. Камера көстө, оо, диэхтэрэ бу. Ээ, чэ, эм курдук хана. Бэлэҥин да. Хатуа да. Бүттэ. Таһаны Бэби бүтэр таһаны хайын молодецтар. Дьэ, бүттэҕин диэн. Математика көстөр биллэ. Красава. А так вместе с тем. Мин Мин точно. 358 196. Onu unlarаңы тух биринчи паралаба Точкаларын биле хаялар. Тихик тохтара хайрал Оны точкалардан ман түңтәң турура хата. Онна баары жеме алды сатын көҗ. Ваши духтарын туралар ди, номер инен туралар ди. Ага, оны мен карагам онда барабы демек. Бастан туророн барамын көрөбүн им буту туттары. Азыр курдук обработкалыгын им так, не дай. Тахарасқал хин кисибит түмүктенне. Бары молодецтар, шөй байтык астыгыт. Оннотон же бу Номно илибер түмүгү тутан турабыт. Күрәк түмүгүнен бу бэһиэ болан киисибиккититтен икки эрэ киһи түмүгү тай. Хөптөөх комбинацияны таһарды хөп икки эрэ киһи. Ону дьэ ол икки ким тайбытын аттатылыбын. Ол курдук бастыгынан тайда Стас. Кини бириэмэтэ 30 секунда 12 дэһэтэй. Ардылан бириэххэ. Уонна тайда Артем. 17 күндэ 73 дэһэтэй. Уонна Харысқал иһин киисиигэ кыайылаах буолбутунан Артему эҕэрдэлээн биэриэхэйин. Уонна Харысқалы үөрүүлээх быһыыга майгыга туттарабын. Туттарабын, молодец. Харысқал суолтатын бары бэккэ диэн билэҕит. Билигин оттон дьэ бу тургутан көрүүгэ кыайтарбыт команда буоларын быһыытынан бэйэ тору куоластааһыҥҥа бараҕыт. Артем утары куоластаабаккыт. Ол эрэн Артем, эн куолас биэрэҕин. Дьэ, Харысхалы Артем Кириллин ылла. Онон сарсыҥҥы күнү эрэллээхтик күүтэр буолла. Маннык күрэх кэлиэ диэн биир кэтэһэр этим хайдах эрэ. Онон биир ыпраларга бэйэм үчүгэйбин. Хитрейдээбитим бастакы бастакы 12 чыһыларын илиибэр тутан хаалбытым фраза. Онно аҕыйах чыһыла хаалбытын тиийэмин хуруйуохкуудум. Ынтах тиийбиппэр өссө куһаҕан маадьык атын туохтар сыталлар. Там решетка сытар этэ, там номер сытар этэ, элбэх баҕайы аһаатар барыта. Тоҕустар алталар биллибэттэр хайдах ыталлара. Онтон үөрдүм аҕай, атаакылбыппар бу харысхал диэн, биир харыстыа диэн. Ону ыллыы-ыллыы баар илдьэ хаалар буоллах утуйуом, бэйэбэр хайыам, тардыам. Аныгыскы эмиэ баҕар хотторор түгэннээх буоллахпытына бэйэбэр тиксэрин курдук. Ааспыт куоластааһыҥҥа саҥа киһини дьулууру талаллара чэпчэки курдук этэ, онтон билигин кими талан, кимиэхэ куоластаан, арыыттан атаараллар эбитий? Салгыы көрөбүт. Проект бары Киһи телевизор нөҥүө көрөрүгэр маннык арый боростуой диген дьэ маннык ким биир хамаанданан күрэхтэһэ дьэ буохтан ыалдьаҕын онтон бэйэҕинэн маннык кэлэн дьиннээх выживание Кытаанах эбит, кытаанах. Икки хамаандаҕа барбыппыт иһин тулуйсубуппут барыта түргэн баатаани кудуна Туох диэн ааппыппыт Абдурганча аһатыахтара хайыахтара ин диэппит дьоһу. Онну им башы хоохто оҕолор. Башы. Э барытан туох быһыла. Кыратык онну көмөлөһүүлээх. Көмөлөһүүлээх көмөт туохтаайын диэн ааппыт. Онну хуой. Голос бытты голос бытты тэҥнэспэтин наайга. Оо, да кырдьык аны туоласпыт тэҥнэстэҕинэ да. Дьэ оннуттан түмүгү иһитиннэрэбин. Куоластааһын хайдах буолбут. Ол курдук бастакынан Алена. Тоҕо Алена диир буоллаххытына, басатан туран семьялар ба. Биир киһитэ баар. Эр киһитэ баар. Ол иһин семьяттан биир киһи баар, это уже хорошо. Ол иһин иккиэн хаалан халахтарына финалга тиийэн биир киһитэ 200, биир киһитэ 100, ол биир семья 300 буолар эмиэ даҕаны. Эн диэххэ Алена маны им көрүөҕүн. Маны көрөргөр лучше я буду сидеть рядом с тобой, да, в этот момент, когда ты это прочитаешь. Блин, Алена, это коротко, косёхпит, бесехпит, Якутский музыкальный колледж, он это командабыт аатын билэҕин. Блин, биир сутурук, биир сомоҕо. Кытаат чичах. Молодец, еще баадык кытынныбыт. Баһыба. Саша. Тын, дигинен капитан шөйке, шөйке гама мин кайықпын арабын, хараз дэбин. Улахан кыһалҕаттан кэлбитим. Кыайаары хотоору. Хаччара туһугар диэн буолбатах. Именно хаччы наада. Кыһалҕалаахпын улахан. Онно Оттон бэйэбин күүстээхпин диибин. Уолаттартан хаалсыбаппын. Онно таһааска истэр буоллаххына, баһаалыста өһүргэнимэ. Күүстээх дьоннор аһараазы көрөбүн, билэбин. Эн эмиэ күүстээххин. Оонньуу, оонньуу аата оонньууттан. Онно да өһүргэнимэ баһаалыста. Бииргэ үөрэммиппит колледжка үлэһин. Өһүргэнэр наада туох диэным. Алена. Кинилэр была Симаны семейный пара баардьа арыыга. Бу Алена да тахсыбатаҕына, Валера тахсыан сөп диэммин. Хин бир икки шанстаахтар кинилэр. Вот. А так выбор оҥорорбор ыарахан. Оннуттан Алена туох да дии санаама, просто онньуу аата онньуу, хин бир ким эрэ били хуруйуохпун наада этэ. Уолаттартан хамаанда биһи хамаандабытыттан холобура уол барара эмиэ хамаандаҕа выгоднай оһох буолар. Ол иһиттэн. Алена диибин. Саша. Күүстээх соперник. Та командир бу таһамай бэһиэлэй киһи дьигинэн тамада идэтинэн. Таһым биир инники биир топпуйдуохха наада. Аныгыскы кэлэр күрэхтэргэ һэм биир. Туох киирсээһин буолар бу. Хамаанданы киирсээһиҥҥэ биир. Кини таһуох биир ыарахан буолуо, ол эрэн финалга баартахан хааллахпытына диэн. Тэрэллээхпин баар тиийэм диэн. Онно ыарахан буолуо диэн. Эппит баарын, ким хайдахан ыырынан өһүргэмэппит хайаабаппыт диэн. Онон күүстээх соперникке ханааммын. Талҕас туох диэхпит диэн. Алена. Дьиҥ барылар таталыы. Туман ыарахан баайбыттар. Аленаҕа да. Һин биир хайда эрэ утары да тураарын маннык талыам этэ Алена. Эн точно маннык. Эйигин талабын дьэ. Тоҕотун бэппин. Уонна кыргыттарбытыттан бу икки кыыстан сильнейший ким Настя. Мин бу бисиэппиттэн кэтээн көрдөхпүнэ тугайын ол иһин таллым. Чэ куоластааммыт түмүгэ маннык буолла. Алена үс куолас эйиэхэ буолбут уонна икки куоластаах Саша. Онон дьэ бу үһүс күммүт түмүгүнэн Алена биһиги бырайыакпытын түмүктүүгүн. Кыайарды кэлбитим дьигинэн. Онно наһаа кыыс кыайа иннин бар. Кимнэр эһэнээбиттэрэ боло. Но тун туох чахпыны. Олох оннук бу дьылҕаннук. Онно тун үөрэ-көтө төттөрү тываабар барабын. Үлэлии. Тун хэрэйбитим. Хэрэйбитим бэлэм унчуутум. А так хорохтортон маннык күппэтээм. Оттон Аленаҕа кэлэн кыттыбытын иһин махтанабыт. Инники олоххор, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу саргыны, хамыганы доруобуй буолун, онтон улахан түһэримэ. Барыта тэҥҥэ буолуо. Өссө да кэлэн кыттыбытын иһин махтанабыт. Туорарын хотоорун чэ. Оттон жди. Allah'ın gorka. Аччалаа биристэ аҕайынан эрдэ билбэт этим. Онтон билэн бараммын тол. Конечно, хас биирдии билин олохпутугар хаччы быһаарар. Онтон Тонна хаччы эрэ диэн буолбаххытын дьону кытта билсистэҕим дьэ холобура да дьону кытта билсэн биир-бииргэ кэпсэтэн айылҕалыын бу Амма өрүскэ хаһан да үйэбэр сөтүөлээн көрө иликпин дьэ олох ууттан таххыбат русалка курдаһананным бэйэбин онно олох өтө-өтөлөхпүн баарбаппын холобура уже Аны биллэн турар күстээх дьоннор эйииттэр күстээх дьоннор эмиэ бааллар. Ну, обычно мин олохпор оннук олохпор наар лидер буолабын. Аны лидер буолуохпун баарбытым. Оннуттан туох чаххаабый. Хэрэйбитим ханан эрэ. Бүгүн барарым буолуо диэн. Онон наһаа элбэх оҕолору доҕордостум холобура. Холобура кэскилээнэни мин телевизорга эрэ көрөрүтүм холобура. Наһаа чугас буолла миэхэ бу аҕыйах күн иһигэр. Наһаа чугаһастыбыт, арахсыахпын баҕарбатаҕым. Онно барыларын кытта үксэ бары билэр дьоннорум онно бааллар. Туох диэхпиний? А так кыайбытым буоллар да, кыайбытым буоллар мин тулаайах оҕолорго подарок ылан биэриэм этэ детдомҥа аҕыйах да буоллар. Тоҕо диэтэр түмэһэн аһыныгас баайбын бэйэм. Дьиҥинэн күрэх буолла аһыммаппын холобура да выживание буолла аһыммаппын но оҕолору аһынабын. Оҕолорго холобура бэйэм эмиэ оҕолоох буоламмын. Оннук оннук сыаллаах этим. Холобура кыайдахпына арай арай эрэ кыайан кээһиэхпит дии. Онон кыра подарок биэриэхпин баҕарбытым. А так оттон санаабын түһэрбэппин тоҕо этэр мин иккис аҥарым хаалла кэргэним. Кэргэммэр кэргэним маладьыас, кэргэним күүстээх. Көрдөххүнэ эрэ чэ бэллэйбитэ буолуо, но күүстээх, токкуйдаах киһи. Мээнэҕэ киһи татыам ылбат. Мээнэ это харысхал то есть харысхал ылбат. Оттон аны туох диэхпиний, конечно, кыратык обидно, кыһыылаах. Холобура эн утары холобура билбэххэ дьаамбо дии ким эйиин хайыыр эбитий диэн баар кэпсэппиттэрэ буолуо эйиин ол иһин бile уже конечно кырыы хараханы көрбөххүн бу эйиин кытта уже кэпсэппэппин диэн буотах просто кыһыылаах эбит. Төһө да күрэҕин иһин дьэ кыһыылаах, кыыс хараҕын уутун туттуннар да санаатын этиннэ. Малын хомунан бүгүн арыыттан Хаҥалас кыыһа Алена Абрамова барда. Һин биир күүстээхпин. Уолтан хаһан да хаалааччым уоҕа, уол кытта биирдэ киирсээччим. Ол иһин билигин өссө да күүстээх күрэх буолуо. Уонна, конечно, туоратааһыҥҥа ынырык ыарахан буолуо. Дьону туоратааһыҥҥа только түтүтү бүгүн биһи туораабаппыт, бүгүн биһи кыайдыбыт. Оонньууттан туоруур дьэ кыһыылаах. Сарсын эмиэ ким эрэ барыыттан барар. Валера саҥата тахсыбат, ким да тугу да этиэн, кэпсиэн булбат. Онуоха кыайыы көтөллөөх Олег бу киэһэни ырыаннан аралдьытта. Чуумпутун төрөбүт алаһын кынаттыыр уйулҕан санаабын чахчы эбит кырдьык эбит ахтылҕана ааспат эбит Бары да куоластаах бэртэрэ муһуннахтара. Сардана сибэккиэн кэрэ көстүүм долгутар мин дууһабын Сардана кэрэ көстүүм курутун дьон дууһатын өрдө туруохтун Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Время исполнять желания. Получите займ в Аргыс Кредит уже сегодня. Быстро, качественно, на любые цели. Берите сейчас, платите потом. Звоните 32 52 00.